Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoilam kia putha Karbi Anglong Autonomous Council pen kachichak pronglaki give and take policy along kachikroidon ang theklo pusi JCCPA asong pen ningji Dr. Numal Muminari deng pen Jagannath Mandir ahoy arpong kasalamji aphan long e kisom Khat long jang tu ke pona track kachingkoy Kardom pini Karbi Anglong life atap abirta long pen lisami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuponik tha Kidam tang jang mi poni phai Krisir Kebarni District Press Club of Karbi Anglong Asai Himalong JCCPA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council ki jake theke dinga tum ki claim kidam ki chok chepu thak pherang kya mai kangi pon Pherang kya mai along JCCPA asong pen lam theke jai pon atengki Karbi Anglong along le along si nona kimi solar plant asai kideng ponji aphan kaddu kawe Chiri Suring Koi alongle Langkai Jan Hawar Anatsi Karbi Anglong Autonomous Council atumpen pekponlo Tangte labang solong Karbi Anglong ara daphan kupi loli Laki Karbi Anglong along le kapano hok aphan shot Ate labang so solar plane along Karbi Anglong aphan thanga levi Lapen Central Sarkar Lapen State Sarkar atum Karbi Anglong along le along kaiki apor ameki bon ilake Karbi Anglong akija atum kilopot lo puta ninje pon ta nona teng pulote council ke lahu thanga interest masia be ninghang masia be long lire pedam nang ke doanda sida long Karbi Anglong pulote la 10434 square kilometer lomati hala puta bang nang pa siksa ko puta pidet puta siksa on pidet pulote dak di putot rongle di pu je bor chom nale lale Karbi Anglong ali deke la penle council ke rengi gali de la si ke cheng si la pen ke a responsibility ke litum autonomous council lo alang litum sin non amar la ke react pe menang ko state government aphan tok nang ko central government aphan tok nang ko la so tengsi ko pilo hala so a boundary tengsi ko pilo ma joint service ita non public claim nang ko Kidam tang jang mini phai kretroxiani nijang Karbi Anglong Zirikindeng police station ke parlopon mothade Karbi Arong along Meghalaya chomang atum todam paksi tengkheng dam dutlo Laso puthak Meghalaya administration atum anta Karbi Anglong along aphong nang lutsi Karbi Ara atum aphan kaching thora sai ki claim tangtong koklo Laan chot kali ingnam rai kom along kachong dadun karlitang Bidya Singh lek thesitami apran kidam nang anta dolong Bonta Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoilong lapu an soluk sodak atumon ki jabaput anta Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong administration atum kangsam dunri ke mangkumimi alamlo Mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ta Meghalaya sor atum kevang give and take policy along kachedon dun ke doa joksi kangsam dunri lo maputa karju padopon thu Pudang da Karbi Anglong da kedo joy Assam da kedo joy pulote lake hala Meghalaya tum kopi ma ge claim hala so ke nang ge claim nang ke hang hala so long kachek arlo kachek roi du nang tek sino na ge thang ke klang lasila ke council sorta labang so bang ke Karbi Anglong arat panche than pe me nei nang tum arlo ke kachek roi dun tong kedo joy ma hala tum ke hang ke block 1 block 2 ma didi block 1 block 2 PCR Khanduli laso area se nai tu ma didi Lasinon lahui kado kabe incident nang do bom na pen la do ko ka pisite council sorta thang reaction ave hala da local MSC local MLA tum da thang reaction ave press statement isi PP bulong te nang tum arlo ke laso Meghalaya sora demand Meghalaya sor ke claim la pan ke kar Meghalaya along le ku along ro nang tum ka che kroi dun no marlo lo ke labang ke non ili tum arjunan kokko la panyong je kram se ala tum Rong rubalong along road hemate helicopter ke pasun damute Karbi Anglong aduya hoy kachi humri dampen ke pasun dam asonte mesenji puta JCCPA atumpen jongpon Karbi Anglong along le lapu andu pulam chithan chot bonta aduya hoy along le pondun bomlo dak diphu along ma chitu prong ke Karbi akhai tum dodor de ji puta ningje ponthu Kala Meghalaya tumke dake nang lut masin nang lut long le dai athe khat kaslata Karbi Anglong nona bangke muthati pen mujem kusipuma de mujem along pen pumati di mujem lage Karbi Anglong dorapet Karbi pen khasi tumang bong se lam chelong pulote lage la hadak ke Meghalaya sor ke bang ya lam ase abi lasi nona mat ke lage Karbi Anglong Autonomous Council se hadak ka MSC domati IEM domati dam si la hue kapang sam dam nang ye phan ke thana bang ke dam et nang puli et nang sida nong e laki jui lok lang ki lun lok lang ke kan lok lang a por ve de lang pulote
lasin nona bangke police de atum bana chiki dorde lapen ke kopiloma council bana chiki dorde pulote non ke rat si amethang se amethang bang pan kachera ye bang pamethang along lege chera ye bang pamekle nam bo News Report Karbi Anglong Live Kedam tang jang mi poni phai Krisir Kebarni Bokajan Subdivision angkang khatkhati longkrang arong along kedo Jagarat Mandir along Ahoyar Pongkasalam Kepangcheng Ponji aphan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Muminari Dengpen long e kesompon Kedam tang jang mi poni phai Krisir Kebarni por phai hinia por malom longkrang arong along SOPD Surihini ra inkora hini pen Surihini ra inkora gethom askim ben lak inkoi an panongsi Jagannath Mandira hoi arpong kaselam jia phanlong ikisomamai paduponlo Labangso jai megalong Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Aluhi Sarpoman pen chetong dunlo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Mukut Mohanta BJP KADC amai phu Roland Killing pen jenglok manping gedobang phobang phiatum chetong dunsi Maya long RDP dunlo Khatkhati Jagannath Mandir Committee amai phu pen lapuson kamatha pon thegapot kachuro pajirpon Athela bangso mondir along Halloween kaprek a state pensitami Ladakh wang pen chardom chardi pon La pen non amad la bangso mondir ke lang chari atum lake khatkhati la horijan angkang malom pen bepar beha ke claim ke dam atum bang pharo sose atum pensi claim dam pon bom pusi pachini dun Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live Kidam tang jang mi poni phai Krisir Kebarni Khatkhati Police Station along ihum jangthu kiroi pona truck ahir ingtang rak pen kachingkoi Birda kirip dunlong atengke adap apor malom Khatkhati Police Station angkang Khatkhati lapen lahorijan aduya hoyalong ihum jangthu kar thang pona truck ahir ingtang rak pen chingkoi ponlo Labangso truck registration number lake AS01NC 3472 pusi pangthek ponlo Kithek dunlong atum pen ke pachini pona tengke labangso truck Bokajan pen Dimapur anathu ke dam bomahut ke pachat par piga jok theri adung along ke do RCC adolong leliang ko National Highway thongke brasir ke pen sui chok lupusi than pon Bon sidami lapu ana hir kang tang rak pen kaching ko ya phita kopai ke mi pen truck ke vek la pen kache thabdun atum thang thelang la pen truck abang sidami jangthu ka vedera jok ka phere meme ang den pen abangki jok ponlo Khatkhati Raikom Saikhi atum birta ke long pen adimaklong an pale dunsi truck aphan Khatkhati Police Station along an pondetlo Law and order ating pensi labang so case chipari deng ponlo Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live Jangmi poni phai Krisir Kebarni Raikom Saikhi atum Lahorijan Police Point along kiton kilang asai dengpon bomahut 529.36 gram rakia hormu nepdun longlo laso long kacheraptun banghinia bang phuatum Raikom Saikhi redeng kachingnang Raikom Saikhi atum joy pen rakia hormu ke pon kang khupwa birta kilong teng pen Dilai Police Station ke parlopon Lahorijan Police Point along Central Reserve Police Force mati CRPF 20 Battalion Dilai Police Station lapen Lahorijan Police Point atum chilang pet pen ar sigjit pen kiton kilang asai dengpon lo Labang sopor hut arnikang sampor phai pia por malom EC Tata DI a motor registration number AS11DC 4350 Dimapur anat pen bang bomahut Lahorijan Police Point along khangdullo Laso hut angton pen kirika kurga sai sitami dengpon lo kirika kuru pon bomahut likebra pri rakia hormu abor long pon lo kaddu kawe pang room pen 529.36 gram anduji labang so rakia hormu laki heroin ta haipusi birta ritun long Jong sila bangso rakia homu hithelong jorpon lo pulotangte uti ki thom an doji labangso long kachirabdun Manipur pen ke bang hinya bang phuatuma phansitami nep ingnang ponlo kachingnang chek abang phuatuma men laki TH Tomba asopo TH Bobby artaningkan inkoraisi Manipur long rialong kedo hiangthang palak arong amikar lapen Manipur long rialong kedo hiangthang palak arong amikar Pusam Kasim Ali Asopo, Pusam Abdul Hasim Pusi, Pangteponlo. Ang Sorakia Homu John Das EPS SDPO Bokajana Tengnosi, Kinep Lapen, Kachipari Deng Ponasai, Deng Ponlo.
Bukajan pen anantirang Karbing Long Lai Kidam tang jang mi poni phai kriner kebarni por phai krihinira minute phokebra troxi apor malom China det Beijing arong sopia long Chingfeng pu seka chelang a hemalong mi ki chojok banging kora sirkep abang photum apran kidam lapen bang plikep sose bang photum aringa hu kesodun Lason si mi ki pameb dun chia phan lapen hospital along seka chelang bom lapen hospital along klem bang atuma phan tong sekot pen kapajok dun chia phan sai dengpon phitlo Kadu kawe pangrum pet pen bang troxi kebra isia bangpu se chilang bom atuma phan pajok pondo nonamat kona kopi koson kechok chesi labang so ami ke cholong lok mapu kachini ponjia phan kirita lebasai sitami padeng ponlo jesemet pen labang so ami ke cholong lake fingtaya hawar Beijing rong so pialong ke do Changfeng hospital along admission building mati se kachelang ji atuma phan amen ke che thapla pen kideng dun akhemalong si Miki chok do ponlo Lapuson men Miki chor to da jok building pen Miki chotang ami hi sujensi dolo La so long pen isi penang an hospital long klem bang atum kachepa jok ji aphan pura sai jok ji khirikia long chebon linglang asonsi thekon long lo Labang so jai mek inut bang hini chirok tok abang phuatum mohor la pen arjan endunsi rada birta hong plamalong pachetak ponlo Pinangan abang phuatum ke bedsheet pangrum si phamria son selam pen labang so ami ki chopen apran chepajok tunlo lason si pinangan atum ke building ang hong along ki bi pon air conditioner along si pran chepajok pon chia phan chiki ponlo emergency crew atum pen tong sekot pen adi maklong along an palidun si labang so mi pameb tunlo nonamat se kachalang hemalong kiritar lip asai ki ding pon bomajok hospital along Helangani madu abang putami Raipom sai khe hin pen palu dam jam long le detlo Lason thak thak si halapu China Eastern Ziyang ahawar long setami Zin hwarong sopi Ui country along factory make chojok bangkri sia bang phuatum apran kedam setami dolo Tong se ko pen firefighters Raipom sai khila pen emergency medical personnel atum adimak long an palidun pen un an ki rabdun ji aphan mi ki pame pon ji aphan sai dingpon khitlo World Dex Report, Karbing Long Lai. Tang te pinia da babirta ke lapuan si kang ton poniklo.